Croeso i Bodlediad Eryri. Rhiannon Jones ydw i, a dwi'n swyddog ar brosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd Life. Mae'r benod yma o Bodlediad Eryri yn recordiad o gynhadledd arbennig ein prosiect a gynhaliwyd ym Mhrifysgol Bangor yn ôl ym mis Ebrill. Gyda'r prosiect wan yn ei wythfed flwyddyn, mae'r gynhadledd yn dathlu y llwyddiannau, y gwersi a ddysgwyd, a sut bydd y prosiect yn ymdrechu i sicrhau fod yr holl waith da sydd wedi gyflawni hyd yn hyn yn parhau drwy ddatblygu partneriaethau newydd a thargedau tymor hir. I gychwyn, gawn gyflwyniad gan Jonathan Cawley, sef prif weithredwr Parc Cenedlaethol Eryri, a mi fydd yn croesawu pawb i'r gynhadledd. Mae o hefyd yn sôn am gwaith y prosiect hyd yn hyn, yn trafod yr argyfwng natur ac yn edrych ymlaen at y dyfodol. Croeso, cynnes iawn i'r Cenedlaethol pawb. Falch iawn gweld gymaint ohonoch chi yma. Mae hwn yn garreg filltir pwysig iawn i'r prosiect yma. Prosiect da ni'n falch iawn ohono fo. Felly gwych cael chi yma mewn amgylchiadau gwych mewn Mhrifysgol Bangor. Mae'r Cenedlaethol yma yn gyfle iddyn ni jyst adlewyrchu ar 8 mlynedd o'r prosiect. Mae'n gyfle iddyn ni jyst cymryd stoc ar beth sydd wedi digwydd, beth yw'r gwersi da ni'n gallu pigo fyny dros yr 8 mlynedd dwytha yma, gobeithio bydd yna drafodaeth ar hynna, a wrach yn bwysicach sut da ni'n edrych at y dyfodol a beth sydd wedi ddilyn ar ôl y prosiect yma. Un o'r pethau hoffwn i bwysleisio yn y geiriau agoriadol yma heddiw ydy i ymfalchio bron yn graddfa y prosiect yma ac uchelgais y prosiect yma. Dyma mae hwnna rhywbeth da ni angen dathlu. Dydy awdurdod y parc, da ni ddim yn gorff mawr, da ni'n gymharol fach i dweud y gwir. Felly mae'r ystadegau mae'r prosiect yma yn ei gyflawni'n eitha trawiadol. Mae gwerth y prosiect, gwerth 9.5 miliwn euro. O ran y prosiectau i fath, mae o ymysg y mwyaf sydd yn cyflawni'r fath yma beth ym Mhrydain. Mae yna dros 10,000 hectar o gytundebau gwaredu rhododendron ponticum wedi digwydd o fewn yr ardaloedd gadwraeth arbennig yn y Coedwigoedd Glaw yma. A mae yna 8,000 hectar pellach o gytundebau i waredu rhododendron ponticum wedi digwydd yn y buffer o gwmpas yr ardaloedd gadwraeth. Felly mae graddfa'r prosiect ac y ffaith bod yn gweithio tu allan yn ffin y parc yn dangos beth da ni'n gallu gyflawni. Mae di ymgysylltu gyda yn llythrenol miloedd o bobl. Da ni wedi ymgysylltu efo 1,800 o blant ysgol. Mae hynna dwbl y targed greiddiol gosodwyd ar cychwyn y prosiect. Felly eto mae'n dangos bod ni'n gallu cyflawni ac y pwysigrwydd o ran hynna. Prosiect hefyd wedi arwain at sefydlu cynghrair Coedwigoedd Glaw Celtaidd, a mae hwnna yn strwythur pwysig at y dyfodol. Mae yn creu rhyw fath o sylfaen i sicrhau bod ni'n gallu parhau hefo'r gwaith i fewn i'r dyfodol a dydy'r gwaith ddim yn gorffen efo diwedd y prosiect yma. Yn bwysig iawn, dwi'n meddwl mae'r prosiect yma wedi codi ymwybyddiaeth yn sylweddol ar y cynefin yma. Mae yna lot fwy o ymwybyddiaeth o ran y cynefin yma rwan ag oedd yna degawd yn ôl. Mae'r term Coedwigoedd Glaw Celtaidd, mae'n bachu dychymyg yn dydi. Dwi'n siŵr bod yna gymaint mwy o bobl yn gwybod amdano fo rwan. Felly mae hynna'n rhan pwysig o'n gwaith ni o ysbrydoli'r cenedlaeth nesaf o gadwraethwyr. Mae hwnna'n rhan o'n gwaith ni mewn ffordd. Felly dwi'n teimlo da ni wedi llwyddo ar hynna. Felly i mi, y pwysigrwydd hyn, y prif neges i mi ydy, mae'n dangos bod gennyn ni uchelgais, ond yn bwysicach na hynna, mae'n dangos bod ni'n gallu cyflawni ar yr uchelgais yna heddiw. A mewn cyfnod o argyfwng natur, lle mae beomrywiaeth yn lleihau, lle da ni'n delio hefo effeithiau newid yn yr hinsawdd, mae'n bwysig iawn bod ni yn gallu gweithredu ar y raddfa yma. Mae yna lot o siarad am yr argyfwng natur. Mae rhywbeth hawdd iawn i siarad amdano fo, mae o'n anoddach gweithredu arno fo. Gweithredu arno fo sy'n bwysig, a mae hwn eto yn enghraifft o lle da ni wedi gweithredu ar raddfa i ddelio hefo yr argyfwng natur da ni'n gwynebu, a mwy o hyn da ni eisiau gwneud. Felly, yn edrych ymlaen at y dyfodol, y mwy o'r fath yma beth dwi'n gobeithio fyddwn ni yn gallu gwneud hefo'n partneriaid ni. Mae'r prosiect yma yn enghraifft gwych, dwi'n meddwl, o gweithio mewn partneriaid hefyd. Da ni methu gwneud y pethau yma yn unigol, mae rhaid ni weithredu efo partneriaid hefyd.
Os ga i orffen jyst gyda chydig o ddiolchiadau. Yn gyntaf, yn partneriaid craidd, yn amlwg hebdda nhw, does na ddim prosiect. Felly, ga i ddiolch yn fawr iawn i Llywodraeth Cymru, i RSBB Cymru, Coed Cadw, Cyfoeth Naturiol Cymru, Dŵr Cymru, yn ogystal wrth gwrs ar rhaglen natur a bioamrywiaeth life o'r Comisiwn Ewropeaidd. Ac yn olaf, ga i ddiolch yn fawr iawn i swyddogion y Parc sydd wedi cyflawni ar y prosiect yma. Mae'r prif targedau y prosiect fel dwi wedi gyfeirio atyn nhw wedi cyrraedd ac mewn sawl lle da ni wedi mynd heibio nhw. Felly diolch yn fawr iawn i'r tîm, i Gethin, y Rheolwr y Prosiect, i David, Gwion a Rhiannon ac y staff eraill sydd wedi gweithio o fewn y parc neu sydd wedi gweithio ar y prosiect yma yn y gorffennol wedi gadael ni. Hebdda nhw, fyswn ni ddim wedi cyrraedd y holl targedau pwysig yma. Nesaf, mae gennym ni Saville Roberts yn siarad, sef aelod seneddol dros drwyfo'r Meirionnydd, a mi fydd hi'n siarad am yr iaith Gymraeg a hanes yr ardal, yn ogystal â'r plethiad rhwng pobl yr ardal a'r cynefinoedd maen nhw'n byw yn. Fel rhywun sydd heb gefndir gwyddonol, ond sydd gyda cefndir o ieithoedd Celtaidd, mi oedd hyn yn gyfle i fi wneud rhywbeth lle oeddwn ni'n cyfuno'r ddau beth. Dwi'n nabod rhywfaint o'r coedwigoedd hyn yn wedi gymaint torog, ond o'n i'n cymryd cam yn ôl ac eisiau meddwl am le yr iaith Gymraeg a hanes. Wrth edrych yn ôl, y plethiad na rhwng pobl a'i cynefin, ac wedyn edrych ymlaen i'r dyfodol a sut fydd y plethiad yna yn parhau i ffynnu. Felly, dyna di fath o maddeuwch i fi am lle dwi'n mynd i fynd wan, ond dwi'n mynd i fynd syth bin i sôn am ymhlith y 39 o gerddi sydd yn llyfr du Caerfyrddin, a dyma llawysgrif Penniarth 1, cysylltiad am Meirionnydd eto, yn llyfrgell Cenedlaethol, un o'r llawysgrifau cynhara yn yr iaith Gymraeg, a mi gewch chi hyd i'r gerdd anhysbys sy'n cael ei nabod wrth i llinell cyntaf. Cyntefin Ceinaf Amser. Cyntefin Ceinaf Amser. Mae'n sôn am y glas cyfnod na cyn yr ha, a mae'n dyddio yn ôl i'r oesoedd canol cynnar, ac bod yn fanwl gywir, mae'n sôn am Calan Mai, a dyn ni ychydig bach ym mis Ebrill yn fuan, ond y Ceinaf Amser na, yr adeg fwyaf llawn gobaith, pan fydd y dail megis agor a'r egin fywyd newydd ar ei hyfryta. Mae yna rhywbeth addas yn y llinell hon ar yn cyfer heddiw, gan ei bod yn tarddu o'r traddodiad Celtaidd, y cerddi byr na yn y Gymraeg a'r Wyddelig, o farddoniaeth grefyddol trwy wydr byd natur. Ac ystod o ystyron diddorol sydd gan y gair cyntefin, mae'n ymdebygu i'r ansoddair cyntefig i'r glist fodern, rhywbeth cyn hanesyddol primitif, ond mae'n golygu rhywbeth gwbl wahanol, rhywbeth tebyg i ddechrau ha, gyda'r efin fel hefin, yn Alban hefin. Cyntefin oedd y mis cyntaf o'r ha, Mehefin y mis canol, Gorffennaf, gorffen haf, oedd y mis ola yn yr ha, da ni ar ddechrau'r ha. Ac mae'r gair cyntefin yn taro'r glist hefyd fel y gair cynefin, sy'n pontio'n gyfleus rhwng cerddi cynnar y Gymraeg a'r coedwigoedd glaw sy'n cael lloches yng Ngorllewin Cymru. Goroeswyr o cynefinodd a lwyddau rwsyd i ddal eu tir yn y ceunantydd cyfyng sy'n mochel dan y tywydd arfodurol gorllewinol a'i droi yn amgylchedd unigryw prin. Mo Bryn, bron a llyfr du Caerfyrddin a'i gasgliad o gerddi, rai ohonyn nhw ar ei hanner yn olion pytiog o gyfanwaith a fi. A mae cynnwys y llyfr du yn dystio bod y beirdd yn gweithio mewn traddodiad oedd yn gyfoethog o hanesion brodorol am Arthur a'r hen ogledd ac yn effro i ddylanwadau'r Eglwys Catholig gyfandirol. Roedd diwylliant a chymunedau Cymru yn rannu cysylltiadau gyda'n cymdogion dros y môr yn Werddon, mae hynny'n amlwg gyda'n chwedle, ein pensaerniaeth cynnar a hyd yn oed yn tirwydd, ond dyn ni hefyd wedi rannu cysylltiadau diwylliannol cyson gyda Ewrop gyfandirol, a hynny ers ymhell cyn yr oesoedd canol.
A dyma heddiw ffrwyth o brosiect gafodd ei wireddu wrth gwrs trwy raglen Life Natur a Biomrywiaeth y Comisiwn Ewropeaidd, sef raglen sy'n gwarchod statws cadwriaethol rwydwaith o safleoedd Natura 2000 ledled gwledydd Ewrop. Mae'r prosiect hwn wedi leoli mewn 4 ardal sydd y dynodiad Natura 2000 ar gyfer Coedwigoedd Glaw Celtaidd, Coedydd Derw Meirionnydd, Coed Cwmeinion yng Ngheredigion, Coetiroedd Cwmelen yn yr hen Sir Faesyfed, a Cwm Doethia rhwng Ceredigion a Sir Gâr. Fe gychwynodd y prosiect yn Awst 2018, a hynny wrth gwrs ar ôl y referendum yn 2016, ond cyn i'r deyrnas gyfun adael yr Undeb Ewropeaidd yn 2020. Yn wreiddiol, prosiect 7 mlynedd oedd y hyd i fod, ond gafodd ei mestyn o 2025, dwi'n darllen gywir, i Orffennaf 2027. A gwerth y prosiect yn 8 miliwn, gyda 60% o'r Comisiwn Ewropeaidd a 40% yn weddill o bartneriad yng Nghymru. Rwy'n reoli rhywogaethau amledol estrin mwyn galluogi planhigion ac anifeiliaid brodorol gael troedle, pori ar gyfer cadwraeth ac adfer coedwigoedd fel ag yr oeddent yn amser y cynferth. Mae'r prosiect yn rhoi ar waith yr hyn sydd angen i wneud i gynnal y cynefinoedd unigryw hyn. A petai mond un neges yn deillio'n glir o cynhadledd hon, dydyn ni fod yn barod i ddeud yr amlwg a pwysleisio faint o golled ydy methu cael mynediad at ariannu at y cysylltiadau trwy raglen Life at prosiectau fel hyn. Reit, mae ddeiwch i mi rwan, ond dwi'n mynd i ganolbwyntio ar y coedwigoedd sy'n fwyaf cyfarwydd i ni, sef y rheini y meirionnydd. A maen nhw'n mestyn fel gleiniau gleision o amgylch yr unogydd, o Frostyniog i Faentorog, Llandecwyn, Harlech, Dyffryn Odydwy a Dyffryn Malfach. Mae henwau yn gyfnod o drysorau. Coed Aberartro, Coed Cymera, Coed Garthgell, Coed Lechweth, Coed Llennych, Coed Letiwater a Coed Tyn Coed. A'r hyn sy'n gwneud y coediroedd hyn yn eithriadol o arbennig i lawr ohono ni, ydy'r unigrwydd deul na sy'n bodoli rhwng y cynefinoedd prin a sut maen nhw yn perthyn i'r iaith Gymraeg. Mae'r cynefinoedd hyn yn cynnwys pobl, ac wedi gwneud ers oes yr arth a'r blaidd, ers yr oes iâ ddiwethaf hyd yn oed. Byddai'r athro Colin Baker, yr arbenigwr a ddwyieithrwydd o adran seicoleg y Mhrifysgol hon, yn gwneud cymhariaeth rhwng pwysigrwydd lawn ddeall gwerth amrywiaeth ieithyddol ochr yn ochr ag amrywiaeth rhywogaethol. Oes, wir, mae yna ystod eang i'r gair cynefin. Felly, beth sy'n perthyn i'r cynefinoedd unigryw yma sy'n creu dolenni hanes y bobl sydd wedi byw yma o ganrif i ganrif? Mae olion chwedlau'r Mabinogi yn perthyn i'r coed hyn. Roedd Bendigeidfran yn ei lys yn Harlech wrth wylio llongau Matholwch yn cyrraedd o Iwerddon. Cewch i hyd i Lech Ronw yng Nghwm Cynfal ger Llanfestiniog, Llechen Fawr gyda ddwll crwn trwyddi sy'n dist medden nhw i sut gafodd Gronw Bebir i ladd gan lleu llaw gyffes yn y pedwerydd cainc o'r Mabinogi, Math ap Mathonwy. Ac yn yr un ardal, gewch chi bwlpad Hugh Llwyd, milwr a badd yr 11 ganrif ar 15, mae stanc o garag wastad i ffen yn sefyll yng nghanol afon Cynfal, a mae chwedlau gwerin wedi casglu o'i gwmpas, gan honni fod Hugh Llwyd yn ddyn hysbys oedd yn ymhel a dywynyddiaeth a bod yna sbrydion yn y lle o hyd. A mae yna rhyw gymryd yn ganiataol bod yr ardal hon wedi bod yn anghysbell ac yn ysig, ond mae yna ffyrdd yn mynd i fyny trwy'r ceunantydd a thros y mynyddoedd, rai ohonyn nhw yn dyddio yn ôl i'r oes haearn. Mae hen lôn o Landecwyn yn mynd i fyny trwy Coed Llennych am Nant Pasgar, un nhw'n holl lefydd fi gyda llaw, ac ymlaen yn reiddiol i Trawsfynydd, bod rhaid i chi wneud rhyw arall cyfeirio wan oherwydd y llyn. Roedd y pwrthmyn yn gyrru gwartheg am fachnatoedd Loegr ar hyd lonydd o Harlech a Dyffryn Odydwy dros Bont Madog a Bont Gethin ymhell cyn adeiladu'r ffwrdd bresennol rhwng Bermo a Dolgella. A mae un o'n hoff straeon fi. Mae hwn yn erbyn aelod o'r Seneddol, so dwi'n meddwl bod chi'n licio hwn. Mae stori bod un o feibion cwrs y gedol, yr aelod Seneddol Richard Vaughan,
wedi cael hyd i ffôr unigrw o deithio'r lonydd serth yma ar ei ffôr i San Steffan am ei gyfnod byr yna fel aelod seneddol yn yr ail ganrif ar 15. Roedd y creadur môr del fel nag oedd yr un ceffyl oedd yn ddigon cadarn i'w gario o ei gatra yn Nyffryn a Dydwy ar hyd y ffôr dros y mynydd, dros bwlch y rwgyr, ynddo? Iawn. Dros y mynyddoedd i Bontddu ac ymlaen i Ddolgella lle oedd o'n gallu dal y goets fawr i Lundain. Be nath yno? Doedd nhw ddim amdani ond bod ei tenantiad yn gorfod i gario fo mewn cader dros y mynydd. Rhag ofn bod ni yn romantig gormod hanes yr oes o fi, roedd hefyd cyfeirio dwi'n meddwl at sut mae'r adol wedi chwarae ei ran wrth troi adnoddau naturiol yn dechnoleg i newid bywydau bobl. O smelti hearn y gorstir cyn dyfodiad y Rufeiniad yn ardal Stiniog, i hiw nan o'i hen gafodd ei garcharu am ddymchwel coedwigoedd derw meirionydd ar ei stad, a reini o eiddo'r brenin i'w droi yn golosg am y gweithfeydd hearn newydd. Ac erbyn y ganrif ddiwethaf, gafwyd pwerdi niwclear, unig un ym Mhrydain sydd wedi leoli yn ymyl llyn yn hytrach fel yna môr, sydd bellach yn arwain y byd o'r ddilliau datcomisiynu. Mae gennym ni gynlluniau hydro enfawr yn y Norweg a Tangrisia, a nifer sylweddol o brosiectau hydro llai ar hyd yr ardal. Does dim gwadu bod tensiynau yn bodoli rhwng gwarchod cynefinoedd a'r her wirioneddol o gynyddu'r defnydd o drydan wrth i ni symud i ffwrdd o'n dibyniaeth a tanwyddau ffosol, a hynny am trydan fforddiadwy mewn cymunedau megis Tangrisia sy'n dioddau un o'r lefelau ucha o dlodi tanwydd. Mae tensiwn yna'n bodoli, mae'n rhan o'r her sydd yn wynebu ni. Ond mae un cynllun hydro, dwi'n meddwl, yn heiddi sôn arbennig, ac mae wedi sefyll yng nghanol y Coedwigoedd Glaw ers bron i ganrif. Cyn bod na gwryd cenedlaethol, roedd pwerdi Moentwrog yn darparu trydan ar gyfer Gogledd Cymru a Llanermyswy. Gan ddefnyddio dŵr o'r Lyn Trawsfynydd, bydd Moentwrog wedi bod yn troi'r goleuad ymlaen am ganrif erbyn 2028. A mae gwyddonwyr wedi bod yma. Roedd Charles Darwin unwaith yn Blaenau Ffestiniog a Berno, ac ardaloedd eraill yn Eryri wrth gwrs. Un ei amser roedd Coleg Harlech yn codi uchelgais gan roi cyfleoedd addysg uwch o fewn cyrraedd i oedolion o leol ac o bell. Ac o'n ei un dyn, dwi eisiau cyfeirio ato fo'n benodol heddiw, dyn o'r enw Daniel Jones. Oedd o'n athro'n Machynlleth ac wedyn yn Harlech, ac roedd o'n un o'r sefydlwyr Cymdeithas Briolegol Prydain, jes dros ganrif yn ôl. Reit, briolegwr. Roedd hwnna yn air newydd i fi pan geisio waddu i gymryd ram mewn dadochyddio plac iddo fo ar wal i gatre Rock House 5 Terrace Bronwen 2 blynedd yn ôl. Un fotanegwr, mi luniodd o lawlyfr y botaneg meirionydd a darganfod 3 math newydd o lysiau'r afi yn y coed uwch ben i gatre. Hwyrach bod yna bethau yna i'w darganfod o hyd a bod eich gwaith chitha yn gwneud yn siŵr bod gen nhw gatre diogel. Fedrai mond dychmygu sut bydde Daniel Jones yn ei elfen petai o efo ni yn y gynhadledd hon, ac yn annog i weld gwerth y pethau bychain, y mwswg a'r cen, a gwneud yn siŵr bod cenedlaethau dyfodol yn gallu ei ail ddarganfod yn y coedwigoedd hyn. Ond, i gloi, roed i mi unwaith eto leisio'r synwyr o golled ddaw yn sgil y prosiect hwn gweithio i gyflawniadau, ac o'n i bai bod ni'n ffindio'r ffordd ymlaen, a dwi'n deall falle bod yna ffordd ymlaen, so hwnna'n newyddion da. Da ni wedi gallu cyflawni llawer iawn gyda prosiectau oedd yn edrych tu hwnt i Brydain Fawr, ac yn hynny o beth gyda'r prosiect yma, dwi'n meddwl oedd y gwaith gwbl ymarferol o fedru cynnal y cynefinoedd. Mae rhaid i ni rhyw ffordd neu gilydd ffindio'r dull yna o wneud yn siŵr bod yna bobl i wneud y gwaith. Nid jyst yr arian cyfalaf, ond y bobl i wneud y gwaith i ni gynnal y cynefinoedd i cenedlaethau'r dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi oll. Thank you very much.
Wedyn yn ddwythaf, mae Gethin Davies, uwch Rheolwr y Prosiect, yn rhoi cyflwyniad i'r prosiect i ni, gan drafod y llwyddiannau, yr amcanion a'r cyfleoedd yn ystod y prosiect, a hefyd y heriau a gawyd yn ystod y prosiect. Gyntaf, gai jyst gychwyn trwy dweud pa mor braf dwi'n gweld gymaint yma heddiw yn diddori yn dyfodol y Coedwigoedd Glaw yng Nghymru ac yn gwaith y prosiect. Fel rhywun sydd wedi gweithio ar y cynllun o'r cychwyn un lle, dwi'n meddwl ges i fy penodi'n Tachwedd 2018, i llaffurio drosto fo, mae'n hynod o gael yn ogol gweld gymaint yma. Lot o gwynebau gyfarwydd, ond hefyd lot o rei diarth, a gobeithio dros y 2-3 diwrnod nesaf gael cyfle i siarad efo pob un o'n chi lle. Dwi'n siŵr bod na'n anan i mi bwysleisio i chi yn y gynulleidfa heddiw pa mor bwysig ydy'r Coedwigoedd Glaw Celtaidd i ni yma yng Nghymru. Maen nhw'n rhan o bwyda ni ein hunaniaeth. Dwi'n meddwl mae John a Liz wedi cyfeirio at hynny'n barod. Pe bain dylanwadu ar enwau lleoedd neu traddodiadau Gymraeg, llunio tirweddau neu mytholeg eiconig Cymru, neu'n chwarae rhan hanfodol mewn diwydiannau hanesyddol. Does dim amheuaeth ynghylch pa mor bwysig neu faint mae'r Coedwigoedd Glaw Celtaidd wedi siapio, wedi plethu mewn i drefdadaeth ein cenedl. A maen nhw'n brin tua 1% o arwynebau tir y ddaear sydd hefo'r amodau cywir i gefnogi y biom Coedwigoedd Glaw Celtaidd. I gael ryw syniad fel cymhariaeth, da chi sôn am tua 6% i 7% o arwynebau tir y ddaear sydd ar amodau cywir i gynnal Coedwigoedd Glaw trofannol. Felly mae'r gofod neu'r lle sydd gynnon ni ar gyfer y cynefinoedd yma, neu sydd gynnon ni'r cynefinoedd yma bodoli yn un bychan iawn. Pa da chi'n ystyried fod y fath penodol o goedwig glaw tymherus sydd gynnon ni yma yn Nghymru yn unigryw i ardaloedd arfordirol ar hyd gorllewin yr Ynysoedd Prydeinig yn unig, mae'n amlygu pellach pa mor bwysig ydy'r hyn sydd gynnon ni yma yn Nghymru. Nid yn unig i ni fel cenedl, ond hefyd ar raddfa byd eang. Hynny ydy, mae gen i gyfrifoldeb i warchod. Ac er ei prinder, mae'n cynnig gymaint i ni fel gymdeithas. Nid yn unig o ran darparu cartref i gyfoeth o natur, a'r cysylltiadau sydd yna efo hanes ni fel cenedl, ond hefyd o ran y gwasanaethau mae'n darparu i ni fel pobl, fel gymdeithas. Pe bai hynny storio carbon, rheoli dŵr, buro aer, neu darparu llefydd heddychlon i ni hamlenna, ymlacio a mwynhau ein lle sy'n hunan. Ond yn anffodus, er gweithio eu pwysigrwydd, nid yw'r dalwyn yn un hollol bositif. O llawer o'r cynefinoedd cyfreithoca mae'n dioddef hanes o ddirywiad. I feddwl, os ewch chi'n ôl i'w 5,000 o flynyddoedd, amcangyfrif o tua 75% o arwynebau tir ym Mhrydain wedi orchuddio hefo coedlannau. Cyfnod mae rhai'n cyfeirio at fel cyfnod y Wild Wood. Mae miloedd o flynyddoedd o glirio, camreolaeth, esgyrystod o gapathu tuag at coedwigoedd mawreddog yma wedi arwain at collad enfawr yn arwynebedd ein coedlannau cynhenid, sy'n golygu fod yr hyn sydd dros ben yn aml iawn yn bychau mewn maint, tameidiog ac yn brin o gysylltedd. Yn ogystal, mae'r tystiolaeth sydd gennym sydd aml iawn yn prin neu dim yn gyflawn yn awgrymu'n gryf fod reolaeth anaddas neu diffyg reolaeth wedi cael effaith andwyol sylweddol ar cyflwr ecolegol y coetiroedd yna sydd dal i fodoli sy'n weddill. Felly'n amlwg dydy pethau ddim yn iawn. A dyna mewn ffordd oedd y catalydd ar gyfer ein prosiect ni, yr angen i mynd i gymryd camau yn erbyn rhai o'r brif bwysau neu heriau sy'n gwynebu'n coetiroedd. Gan adeiladu a dystiolaeth y ddarparwyd drwy rhaglen live N2K, Cyfoeth Naturiol Cymru nath arwain ar y prosiect hwnnw ddoth i ben yn 2015, dechreuodd partneriaid datblygu prosiect a fyddai'n mynd i'r afal a rhai o brif bygythiadau yn Coedwigoedd Glaw Celtaidd yma yng Nghymru.
Wrth gwrs, mae rhai cofio bod rhai heriau jyst tu hwnt i'n afal ni fel partneriaeth neu fel prosiect. Newid hinsawdd ydy'r yn amlwg wrth gwrs. Mae hwn yn drychinau byd eang sy'n gofyn am ymateb traws cymdeithasol o sydd effeithiau gweithaf ar byd natur am gael ei osgoi. Ond gobeithio drwy gymryd camau yn erbyn rhai o bygythiadau yna sydd o fewn i'n gafal ni, nawn greu coedlannau glaw gwydyn ac amrywiol ar fydd y cyfle gorau bosib i'w sefyll pwysau dyfodol. Liz y Baro wedi cyfeirio at y rhaglen life. So mae'r prosiect yn cael weinyddu trwy'r rhaglen life natur a bioamrywiaeth Comisiwn Ewropeaidd. Rhaglen oedd tan ddiweddar yn ariannu 7 prosiect cadwraethol raddfa tirlun yma yng Nghymru, gyda cyfanswm werth o tua 45 miliwn i 50 miliwn o bunnoedd. Collad enfawr i ni, dwi'n meddwl, o ran mynediad i ffynhonnell ariannol sydd yn cefnogi gwaith cadwraethol ar y raddfa tirlun yna. Mae prosiect penodol ni chi werth 9.5 miliwn euro, sy'n dod i tua 8 miliwn o bunnoedd yn dibynnu ar y cyfradd newydd ar y pryd chi. 60% yn dod gan y Comisiwn, 40% dod gan y partneriaid eraill, neu trwy cyfraniad ariannol neu trwy cyfraniad amser staff. Yn reiddiol, roedd yn prosiect 7 mlynedd o hyd, cychwyn yn Awst 2018 ac oedd o fod i orffan gorffennaf blwyddyn dwytha. Ond nôl yn 2024 gafon ni 2 flynedd o estyniad, mynd â ni gorffennaf blwyddyn nesaf. Jyst eisiau gwneud pwynt y fama, mae hyn adlewyrchu'r hyblygrwydd sydd wedi adeiladu mewn i'r rhaglen life, sydd dwi'n meddwl mynd ers 34 mlynedd rwan, a o'r profiad sydd gen nhw dros y blynyddoedd yna o arwain neu gweithredu prosiectau. Wedi creu uchelgeisiol a chymleth, maen nhw'n sylweddoli fod newid yn ystod y camweithredol yn digwydd, mae'n bownd o ddigwydd. A ffocws life ydy'r prif amcanion, nid o anenreidrwydd sut mae rhywun yn cyrraedd yr amcanion yna. A mae hyn, fel rhywun sydd wedi rheoli'r prosiect, yn breath of fresh air mewn ffordd. Bod chi'n gallu newid pethau, bod chi'n gallu ymestyn pethau, newid cyllidebau fewn y prosiect ac yn y blaen. Gyda'r nod o cyrraedd yr un amcanion, ond efallai nid yn union fel wedi gosod allan yn y cais reiddiol. A dwi'n meddwl mae hynny'n rhywbeth os y pob noddwr prosiect caniatáu neu adeiladu mewn i'r strwythur gweithredol prosiectau. Mae wedi bod yn wych, dweud y gwir. Mae John yn barod i cyfeirio at partneriaid, so ni'n awdurdod Parc Cenedlaethol sydd yn arwain ar y prosiect. A dwi'n meddwl bod hynny'n rhywbeth da ni fel corff yn hynod o balch ohono. Hynny ydy, da ni'n corff gymharol bychan sydd â ffocws daearyddol specific i ardal Eryri. Ac eto rydym wedi profi bod ni fodlon derbyn y risg sy'n dod â gweithredu prosiectau uchelgeisiol sydd â gwerth ariannol uchel ac sydd yn mestyn beth i thu hwnt i ffiniau'r Parc Cenedlaethol. Felly, fel dwi'n dweud, mae hwnna rhywbeth da ni'n hynod o prawd ono fo mewn ffordd. Ond wrth gwrs, ni fysa hyn yn bosib heb y partneriaid eraill. Felly, RSPB Cymru a Coed Cadw fel cyd-fuddiolwyr, a Llywodraeth Cymru, Cyfoeth Naturiol Cymru a Dŵr Cymru fel cyd-arianwyr. A byswn hoffi cymryd y cyfle i ddiolch i'r holl partneriaid am ei ymrwymiad, cyfraniad a chefnogaeth dros yr 8 mlynedd dwytha. Fel y Rheolwr y Prosiect, dwi'n meddwl bach yn biased chi, dwi'n meddwl bod y prosiect wedi danos unwaith eto sut mae partneriaeth cry efo pawb yn dod â sgiliau ac arbenigaeth eu hunain i'r bwrdd i galluogi ni gyflawni gymaint mwy ac y baswn fel cyrff neu sefydliadau unigol. A gobeithio bydd y partneriaeth yn mynd o nerth i nerth wrth symud i brosiectau mentra newydd y dyfodol. Eto mae hyn wedi cael ei cyfeirio at, da ni'n weithredol ar draws 4 ardal yng Nghymru. Oherwydd nod y rhaglen life a'i ffocws benodol ar y rhydwaith o safleoedd Natura 2000 yn Ewrop,
Penodd hyn ardaloedd ffocws y prosiect mewn ffordd. Felly, da ni'n sôn am 4 ardal cadwraeth arbennig, sef Coedwigoedd Derw a Saville Roberts Meirionydd, Coed Cwmeinion, Coedtirioedd Cwmelan a ardal cadwraeth arbennig Cwm Doethia Mynydd Machain, sydd ar y ffin rhwng Ceredigion a Sir Gar. Hefyd werth sôn, mae chydig bach o ardal cadwraeth arbennig Eryri'n dod mewn iddo fo hefyd, yn Nant Gwynant, ardal deheuol yr ardal cadwraeth arbennig yno. Yna 4 prif amcan i'r prosiect. Yr amcan gyntaf i wneud efo rhywogaethau ymledol a gwaredu rhywogaethau ymledol, enwedig Rhododendron Ponticum. Siŵr bod chi gyd y gyfarwydd efo'r planhigyn. Yn hyfryd pan mae'n ei flodyn, ond wedi rhoi cur yn pen enfawr i fi a David a gweddill y tîm dros y 8 mlynedd dwytha. Hwn oedd o bellffordd yr amcan mwyaf uchelgeisiol o ran i gyflawni ar y ddaear ac o ran cyllid, gyda bell dros hanner holl cyllid y prosiect yn hlwm ar amcan yma. Y nod ydy waredu Rhododendron Ponticum o fewn ardaloedd cadwraeth arbennig targedwyd trwy'r prosiect, yn ogystal ag ardal bwffer o'r amgylch. Thinking being, does na'n pwynt i drin o fewn yr ardaloedd dynodiedig os oes ffynhonnell had ar y gyrion dal i fodoli chi. A fe David yn sôn bach mwy am hyn yn ei gyflwyniad o mewn munud. O ran rhywogaethau ymledol eraill, oedd yn targedu llysiau dial, jacaneiddiwr a Monbrisia mewn ardaloedd oedd wedi ei adnabod o flaen llaw. Felly, achos ni yn y gogledd, o'n i'n edrych ar y uwchglaslyn fel dalgylch. A pwrpas y gwaith yma oedd i drio profi bod gwaredu rhywogaethau ymledol ar raddfa dalgylch bosib ac i adnabod rhai o sialensa o wneud hyn llwyddiannus. Oedd yr ail amcan yn cynnwys sawl sub-objectif o sicr chi neu is-project sydd yn mynd i'r afal a rhai o heriau eraill sy'n gwynebu'n Coedwigoedd Glaw Celtaidd, megis rheoli coed anymunol, so ffocws mawr ar gael gwared y coed conifer, a rheoli neu cyflwyno pori cynhaliadwy i goedlanna priodol. O ran yr amcan yma, roedd lot o gwaith canolbwyntio ar warchodfeydd neu coedlanna hynafol oedd wedi dynodi fel planigfeydd ar safle coetir hynafol, plantation and ancient woodland sites yn Saesneg chi, o dan y rhestrau'n coedwigoedd hynafol. A na ni edrych ymlaen clywed mwy Ginela, Adam a Julia ar y elfennau o'r prosiect nes ymlaen. Rhywbeth mae rhaglen life yn awyddus iawn i brosiectau wneud ydy rhannu profiadau ac i ddysgu o'r hyn sydd wedi'i wneud gan eraill. Gyda hyn mewn golwg, mae trydydd amcan y prosiect yn ffocysu ar rhannu profiadau drwy gyfuniad o cyfres o astudiaethau achos, case studies. Rhai o hein yn cael ei arddangos yn neuadd PJ, so plis cymerwch yr amser dros y 2 diwrnod nesaf i darllen nhw ac edrych drostyn nhw. Cynnal rhaglen eang o digwyddiadau arddangos gyda'r bwriad o hyrwyddo a rhannu ein profiadau ymysg cynulleidfaoedd perthnasol. Os dwi'n siŵr rhai o'na chi yma wedi bod ar rhai o'r digwyddiadau yna dros y 5 mlynedd dwytha a wedi mwynhau gobeithio dysgu rhywbeth. Rhydweithio a rhannu profiadau gyda prosiectau eraill yn domestig, thramor sy'n delio â themau neu heriau tebyg. A licio croesawu Lee o ardal Donegal, Gogledd Iwerddon, oedd yn gweithio ar prosiect, oedd yn gweithio i Parc Cenedlaethol Glenfe o'r blaen ac erbyn hyn ar prosiect live, really. A fydd o'n cyflwyno bore fory. So rwy'n da ni wedi rhydweithio hefo trwy'r prosiect a wedi creu perthynas na dysgu gan eich llall. Ac i ddefnyddio profiadau i eiriol dros gefnogaeth pellach i warchod ein coedwigoedd glaw yn Nghymru a thu hwnt ac i ddylanwadu ar polisia a cynlluniau perthnasol eraill. A'r 4ydd amcan, yr amcan ola, o bosib yr amcan bwysica i wneud â phobl a chymunedau.
Brif bwriad yn fan hyn oedd i godi ymwybyddiaeth o'r cynefin ymysg cymunedau sy'n byw ac yn bodoli o fewn neu o amgylch yn ardaloedd weithredol, yn ogystal â gynulleidfaoedd perthnasol sydd o ddiddordeb neu dylanwad dros dyfodol o coedwigoedd glaw tymherus yma yng Nghymru. Tir perchnogion, tir rheolwyr, gwleidyddion, llunwyr polisia, grwpiau cymunedol a phobl ifanc ymysg eraill. Syniad ydy, os allwn gael y bobl yma i ddeall a gwerthfawrogi gwerth y coedlanna yma, cael y buy-in, os liciwch chi, yna mae'n gwneud ei brwydr i amddiffyn ac i hyrwyddo cynefinoedd yma, da ni'n trysori, yn gymaint haws, wrth i ni edrych i'r dyfodol. A fydd Rhiannon yn cloi heddiw yn sôn dipyn mwy am yr elfen yna'r prosiect. O ran llwyddiannau, dwi'n meddwl bod hi'n anodd iawn asesu wir llwyddiant prosiect neu effaith prosiect nes ydw wedi dod i ben, os nad rhai blynyddoedd wedyn mewn ffordd. Ond i mi, fel y rheolwr y Prosiect, mae rhai o'r llwyddiannau mwyaf nodiedig sydd yn sefyll allan hyd yma'n cynnwys. Gyntaf, bod ni ar y trywydd iawn i gyflawni neu hyd yn oed rhagori ar un brif amcanion KPIs, deliverables, gosodwyd o fewn y cais wreiddiol. Mae hyn sialensa da ni wedi gwynebu, mae'n cyfeirio dwtch ar un am munud. Yn ffaith bod ni wedi helpu sefydlu partneriaethau hir dymor fel y gynhraedd dros Coedwigoedd Glaw Celtaidd Cymru. Bydd nid yn unig yn sicrhau etifeddiaeth i gwaith y prosiect yma, yn gobeithio yn hannu ar gwaith y prosiect a mentre eraill sy'n mynd ymlaen yng Nghymru, i fynd â warchodaeth i'n Coedwigoedd Glaw tymherus i lefelau newydd, a byddwch chi'n clywed dipyn bach mwy am gwaith y gynhraedd bore fory gen Neil Lambert RSPV Cymru, sydd hefyd wedi bod yn cadeirio y gynhraedd yn ei 2 flynedd cychwynnol chi. Da ni wedi gallu dylanwadu neu cael rhai arbenna'r prosiect i fabwysiadu gan rhaglenni Cenedlaethol. Un o brif arbenna'r prosiect, deliverables, oedd creu toolkit sydd i drin a rhywogaethau a rhododendron ponticum yn seiliedig ar y profiadau dulliau ni. David yn twtiodd ar hwn yn ei gyflwyniad o. Derbyn hyn, mae hwnna wedi cael ei mabwysiadu fel guidance swyddogol yn y Sustainable Farming Scheme, dwi'n siŵr beth yw hwnna'n Gymraeg, na'n hyn o'n trio. Ond allu bo i ni, fel prosiect, mae'n gres, mae ni wedi gallu creu yr adnoddau yma sydd wedyn hefo bywyd mwy hir dymor os liciwch chi, achos fydd nhw'n cael ei mabwysiadu gan cynlluniau genedlaethol. A'r pedwerydd, dwi'n meddwl llwyddiant ydy, bod ni wedi danos bod newid o'r raddfa tirwedd yn bosibl efo partneriaeth cry, digon adnoddau ac amser. Mae hwn yn prosiect 7 mlynedd i ymestyn i 9. Chi'n gallu cyflawni gymaint mwy pan gynnwch chi'r cyfnod hir fel yna i gyflawni prosiect yn hytrach na edrych ar prosiectau blwyddyn, 2 flynedd, 3. Bron iawn efo heina, erbyn chi adeiladu'r momentum, mae prosiect ar fi'n dod i ben. Lle mae gael y cyfnod hir yna ar amser wedi bod yn bendith enfawr i ni i cyflawni'r hyn da ni wedi lle. Ond wrth gwrs, fel unrhyw cynllun, mae yna heriad i bod a mae yna gwersi i ddysgu. Tai mewn i hein, i ormod o fanylder achos yma i... Wel, ia, dwi'n eisiau ffocysu ar y pethau negyddol yma i ddathlu yda ni a yr eraill y sôn chydig bach am y sialensa fewn y cyflwyniadau nhw chi. Mae rhai o brif heriau wedi gwynebu'n cynnwys staffio, lle dysgwythu staff reiddiol ddim cweit be ddi annan, ond yn aml iawn, da chi'n gwybod hyn nes bod prosiect wedi cychwyn, lle da ni wedi gorau newid roles, ehangu chydig ar y staffio ar o'i prosiect cychwyn, ond eto mynd yn o'r rhywbeth eisiau sôn am cynt, mae life yn caniatáu hynny. Mae'r hyblygrwydd na o fewn y cynllun yn caniatáu chi newid pethau yn fewnol chi sydd wedi bod yn briliant i ni, neu fel arall, dwi'n siŵr os ni wedi cyflawni'r hyn yda ni. Covid-19,
Oedd hwn yn eitha cynnar yn y prosiect, o'n i tri adeiladu momentum, wedi o ran y gwaith ymgysylltu. Her, ond athyn ni online, wneud lot o cofnod, y roi yma cofnod, nathon ni lot o pethau online a falle, so rhaid addasu fel o pawb yn cymdeithas yn gorfod. So athyn dal ni nôl yn o'r model. Contractwyr. Da ni fel prosiect wedi bod yn ddibynnol iawn ar contractwyr. Dros hanner o cyllid y prosiect yn mynd ar cymorth allanol. A swn i'n licio cymryd cyfle i ddiolch i pob un o contractwyr a busnesau lleol sydd wedi cyfrannu yn enfawr i llwyddiant. Da ni hynod o ddiolchgar iddynt am ei hymrwymiad i'r prosiect ac ar y perthynas cryf a sgynnon ni hefo'n contractwyr. Hebdyn nhw, os ydyn ni ddim wedi cyflawni'n agos i'r hyn da ni wedi. Ond mae yna issues wedi bod wrth i ni epsgeilio i weithredu ar raddfa tirlun uchelgeisiol. Denu diddordeb yn y gwaith wedi bod yn anodd. Mae'r pŵl o contractwyr allan yna yn eitha byr. Dwi'n meddwl mae yna cyfle yna trwy cynlluniau dyfodol i ehangu ar hynny a denu mwy o bobl i fewn i'r maes. Lla mewn amball sefyllfa, da ni gweld diriwiad yn ansawdd y gwaith wrth i ni ehangu ardaloedd enfawr lle clirio rhododendron. Ac yn amball achos mae contractwr wedi tynnu allan o gwaith cyn iddo fo gael ei gwblhau, sydd amlwg yn creu cur yn pen i ni fel staff yn wedi David a Gwion sydd wedi'n gorfod mynd trwy proses o ail tendro'r cytundeb ac ati. Dim ffordd o adnabod neu cysylltu hefo tir perchnogion mewn nifer o chosion. Lot o'r cefyd da ni'n gweithredu, lot o tai ha, pobl byw i ffwrdd, tir sydd ddim, sydd mwy neu lai wedi'n bandrio, neu pobl ddim yn ymateb i'n ymdrechion i ohebu efo nhw. Does o ddim ffordd hawdd o fynd o gwmpas hyn, gofyn y lleol, da ni'n dibynnol ar yn aml iawn cnocio drws cymydog i gofyn, da chi'n gwybod pwy ti ar tir yma, weithiau maen nhw yn, weithiau maen nhw ddim. Mae hynny'n gallu creu cur yn pen, achos yn aml bydda ni ddim mynd i fewn a gweithredu ar tir rwy'n o'n i bai bod ni'n cael y caniatad. A hyn o wedyn, os da ni yn gwybod pwy sy'n pi ar tir, nid yn bob achos maen nhw'n croesawu y cynnig o gael gwarad o rhododendron. Da ni'n gweithredu yn wirfoddol, cytundebau rhododendron da ni'n gweithredu, maen nhw'n wirfoddol. Os y tir perchenog yn dweud, diolch am y cynnig, ond dim diolch, dwi'n licio'n rhododendron. Does na'm byd ydyn ni'n gwneud i orfodi nhw i cymryd camau i waredu o. A felly, does gynnon ni'n pwera, a mae hynny'n gallu creu sefyllfa anodd i ni. So ni'n gallu clirio ardal, 90% o rhododendron o ardal. Ond os di un tir perchenog yn gwrthod gadael ni gweithio ar ei tir nhw, mae gennych chi dal yr ynys na'r rhododendron yn y canol sydd ailhadu i'r ardaloedd cyfagos. Ac heb y pwer yna i gallu gorfodi nhw i cymryd camau i waredu o, mae'n gwneud weithiau bod ni yn anodd ac yn frustrating iawn. A hefyd, y nifer enfawr o cytundebau, da ni tynnu at 450 o cytundebau rheolaeth tir ar hyn o bryd fel prosiect yn cael ei weinyddu gen chdi, Gwion, Julia, 3.5 o bobl. Lle mae jyst y volume o cytundebau da ni wedi gorfod trio i weinyddu yn enfawr. Mae pob un yn wahanol i David yn mynd mewn hyn dipyn manylach mewn munud lle. So mae jyst golygu bod y gwaith sydd gynnon ni weinyddu y holl cytundebau yma yn anodd iawn, y cymhleth gallu bod yn llefarus, ac mae'n ei cur yn pen mawr i Rhiannon Jones hefyd o ran cadw bas data cytundebau ni'n fyw ac up-to-date a falle. So jyst rhai o'r heriau da ni wedi gwynebu fel prosiect, ond dwi'n falch iawn lle da ni wedi cyrraedd, da ni wedi gweithio'n galad iawn, ac dwi'n meddwl dros y blwyddyn ola'r prosiect dod i fyny wan, hynod o ffyddiog bydda ni'n ffinisio myhau a fydd y prosiect yn dod i diweddglo llwyddiannus iawn. Diolch i chi gyd am wrando ar y rhifyn yma o Bodlediad Eryri. Ac os hoffech chi ddysgu mwy am y prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd, gallwch ymweld â'n gwefan
a gallwch ddarllen mwy am ein hastudiaethau achos a'r digwyddiadau sydd gennym ar y gweill.